limpia, la ropa limpia y bueno. Seguro, seguro. A todos nos pasa lo mismo. Sí, tal cual. Así que este, es trabajo, pero no es imposible. No, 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 para nada. Mba'éicha reime, Jero? Y más o menos, pero estoy como Ay, para... pobre, te estoy escuchando, pobre Jero, sí. Ya te estoy escuchando, Jero. Bueno, que te recuperes prontito, ¿sí? Gracias. Pobre. Ya empieza. Falta un minutito. Nancy y Santi también están. Ah, sí. Hola Nancy, hola Santi, mba'éichapa. Hola, Nancy. Mba'éichapa. ¿Ah? Sí. Sí, sí. A ver. Claro. Che hermanokuéra, porinvita peguapymi hag̃ua, ñañepyrũtama angaite ñande aty. Ame'ẽ enterovévape la bienvenida, umi ñaiméva hína ápe, ha avei umi ñane hermano-kuéra ñande recháva Zoom rupive térã YouTube rupive. Ko aty jaguerekótava ko este día. Jehová oprepara ñandéve hína peteĩ banquete espiritual neporãmbajepéva, ha katuete jaguenohẽta chugui el zumo ko este día. Péro jaagradeséta ñepyrũrã Jehovápe ko mba'e ha'e opreparáva ñandéve g̃uarã peteĩ purahéi rupive. Poinvita peñembo'ymi hag̃ua ikatúva guive ha japurahéi oñondivepa pe purahéi 121, hérava Ñañeha'ãkena jajejokokuaa, ha ipyenda Romanos 7, 14 guive 25 peve. Ñañeha'ãkena. Ore Ru marangatu, gracias mande repermiti haguére ko este día roñembyaty, roikuaave hag̃ua ndehegui, romombareteve hag̃ua ore jerovia, roikuaáke ko'ã reunión katuete oreprepara hína entéro mba'e neporãvape g̃uarã, por ejemplo, orekatupyryve hag̃ua predicación-pe, avei ikatu hag̃uáicha oiko rehegui cristiano heko porãva, cristiano iñarandúva Jehová, upévare katuete ore roikose hína cristiano teetéicha. Ha ko reunión katuete oreipytyvõta upearã. Orepytyvõmína ikatu hag̃uáicha umi mba'e rohendúva opyta ore akãme, oguejy ore korasõme ha roaplika ore rekovépe. Roñembo'e umi ermáno ohasáva hína situasión ijetu'úva, umi ermáno oiméne hasykatu ha ndaikatúi ko este día oime ápe orendive. Rojerure avei hesekuéra ikatu hag̃uáicha okuera pya'e ha oime jeýma orendive ápe romomba'eguasu hag̃ua oñondivepa ha oñomokyre'ỹ hag̃ua oñondive, Jehová. Avei umi ermáno oĩva hógape ohecháva hína ko reunión Zoom rupive, avei roñembo'e hesekuéra. Katuete hikuái oguenohẽta avei provecho ko reunión ha ikatúta oparticipa icomentario rupive. Por favor, Jehová, ebendesimína entero arreglo ojejapóva hína, ikatu hag̃uáicha osẽ nde reipotaháicha. Ko aty roheja nde nde pópe ha ko ñembo'e norog̃uahẽi ore rupive, sino nde Ra'y Cristo Jesús réra rupive ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Jahehaguéicha ko este día jaguereko hína peteĩ banquete, ajépa? Jehová oprepara ñande toda la semana, ndombofalta ñande pe tembi'u espiritual. Pero mba'épa jahecháta hína? Bueno, ko este día jahecháta mba'érepa ndovaléi jaheja umi deseo vai ipu'aka ñanderehe. Por ejemplo, ñahesa'ỹijóta David rembiasakue, pe ha'e ohasa va'ekue. Ha avei jahecháta mba'épa ikatu, mba'éicha ikatu ñandepu'aka umi deseo jarekóvare. Así que peteĩ video rupive jahecháta avei ko mba'e. Ñamoñepyrũ hag̃ua ñande aty, ko parte, jaguerekóta pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Pe primer tema héra péicha, Aníkena eheja umi deseo vai ipu'aka nderehe. Ha ojapóta ñandéve ñande hermano Sergio Ortiz. Peteĩ kasadór ojagarrase térã ojukase umi animál, ikatu oipuru diferénte ñuhã térã trámpa. Mba'épa ojapo pe mariskadór ombotavy hag̃ua peteĩ animálpe ha oity chupe iñuhãme? Bueno, ha'e ojesareko ha okontrola pe animál ojapóva. Por ehémplo, moõpa oho jepi, mba'épa ogusta chupe, ha mba'eichagua ñuhãpa iporãvéta oipuru oity hag̃ua pe animálpe. Bueno, Satanás ojogua hína upe mariskadórpe. Ha'e ojesareko ñanderehe ha ñanekontrola. Ha'e ohecha moõpa jaha jepi, mba'épa la ñandegustáva, la ñandestiráva. Upéi, ha'e omoĩ ñandéve peteĩ ñuhã ikatu haguáicha ñandereity pype ñaimo'ãvetére. Bueno, upéva la oiko va'ekue David kásope. Jahechamína upéva pe rreláto de Segunda de Samuel, capítulo 11, versículo 2 guive 4 peve. He'i péicha, Peteĩ ka'aruetépe David opu'ã hupágui ha oñepyrũ oguata pe palásio terrásare. Upe guive ohecha peteĩ kuña ojahúva hína. Pe kuña ningo iporãiterei. Ha David omondo oporanduka mávapa pe kuña ha oje'e chupe, Péva ningo Batseba hína, Eliam rajy ha iména hína Urías, pe hitita. Upe rire, David omondo isiervokuérape ogueru hag̃ua pe kuñáme. Upémarõ ha'e oike pe rréi rendápe ha David oñeno hendive. Ohechaukaháicha ko imáhen, verdad? Ko ta'anga. Mba'épa hína pe ñuhã Satanás oipuru va'ekue ikásope? Bueno, ha'e pe codicia. Ha interesantete, porque Jehová ome'ẽ chupe hetaiterei mba'e porã. Por ejemplo, ome'ẽ Davídpe riqueza, autoridad, ha avei oipytyvõ chupe ogana hag̃ua heta guerra. Péro David itaryrýi rupe noñekontentavéi umi mba'e Jehová ome'ẽvare chupe. Upévare, jahechaháicha ko'ã téxtope, David oñepyrũ oisẽ peteĩ tembireko ahénondi. Jehová he'íramo jepe upéva oĩ vaiha. Lomímonte David opensa ijehénte ha oreko rrelasión sexuál Bat-Sébandi. Lastimósamente, David oheja va'ekue ipu'aka hese peteĩ deséo vai orekóva ikorasõme. Umi mba'e oĩva ikorasõme osẽ ha opeka, no? Péicha opeka va'ekue. Péro realmente oho vaive la situasión, no? Ndopái upépe. Mba'épa oiko upe rire? Bueno, jahechamína upéva ko'ág̃a umi versículo 5 del capítulo 11, primeramente el 5, upéi 14 ha 15. Versículo 5 he'i, Batseba opyta hyeguasu, ha ensegída he'ika Davídpe hyeguasuha. Ha pe versículo 14 ha 15 he'i péicha. Al otro día David oskrivi peteĩ kárta Joábpe guarã ha ome'ẽ Uríaspe ogueraha hag̃ua. Ha'e oskrivi pe kártape, Pemoĩ Uríaspe tenondetépe, pe ijytuvehápe pe gérra. Upéi, peñemomombyry chugui ikatu hag̃uáicha umi enemígo ojuka chupe. Ja'e haguéicha, realmente ndopái upépe la situasión. Primero, Batseba opyta hyeguasu. Realmente ivaieterei ningo la David ojapo va'ekue. Péro pe ojapóva upéi ivaivéntema. He'iháicha ko'ã versículo, versículo 15, no? Ha'e ojukase Uríaspe. Bueno, oiméne ñañeporandu, mba'éiko la David oreko va'ekue iñakãme ha ikorasõme? Oimo'ãne piko ra'e Jehová ndohejamo'ãiha chupe? Bueno, posiblemente. Jepe David oservíma va'ekue Jehovápe heta tiémpore, ha'e ou va'ekue itaryrýi ha opeka. Ha mba'e mba'épa ogueru ipekádo? Mba'épa oiko hese? Jahechamína ko'ág̃a Segunda de Samuel capítulo 12, umi versículo 10 guive 12 peve. He'i péicha, Nde neremomba'éi che léi ha rejagarra peteĩ tembireko ahéno. Upévare nde rógape tódo el tiémpo oĩta provléma. Ñandejára Jehová he'ika ndéve, Nde rogapýpe voi oñepyrũta umi provléma. Ne renondépe voi ame'ẽta ne rembirekokuéra ótro kuimba'épe. Pe kuimba'e oñenóta ne rembirekokuérandi ha enterove ohecháta upéva. Nde ñemiháme repeka kuri, che katu ajapóta nderehe ko'ã mba'e de diakue, Israel kompletoite ohecha haguéicha. Realmente tuichaiterei osufri kuri David naiñerendúi haguére Jehovápe oñeno rupi Batsébandi. Oike heta karasýpe. He'iháicha pe versículo 10, por ejemplo, Jehová he'i, Nde rógape todo el tiempo oĩta problema. Ha oiko péicha. Jalee jave ko experiencia, ko relato oĩva la Bíbliape, ikatu ñañeporandu, Mba'éichapa David ikatúta kuri ojehekýi ko'ã provlémagui? Mba'épa che ajapóta ajejáramo ko'ãichagua situasiónpe? Ajerétapa jerekovai David ojapo haguéicha? Térãpa adiparáta upe situasióngui, por ehémplo, José ojapo haguéicha? Bueno, jajepy'amongeta porã va'erã mba'e konsekuénsiapa ogueru pe pekádo. Péicha ñaiméta desidído jajapo hag̃ua la Biblia he'íva, ndapeicha'éi va'erã umi mba'e vaívare. Ha avei ani hag̃ua ñamaña térã ñapensa umi mba'e vaívare, tekotevẽ jajejokokuaa. Interesante la porandu oĩva ñane guía de actividades, verdad? Mba'éicha javépa tekotevẽ ajejokokuaave ani hag̃ua apensa umi mba'e vaívare? Bueno, kóva odepende ñandehegui, ¿no? Porque cada uno es diferente. Pero ñane mente, ñane korasõ ikatu ñandestira jajapo hag̃ua algo ivaíva. He'i haguéicha, por ejemplo, pe revista Ñemañaha, ñahesa'ỹijo kuri pe día domingo, ¿no? Por ejemplo, ñañe'ẽ lájare, bueno, jahechauka hína mba'épa oĩ ñande py'apýpe. Ha jahecha haguéicha angete umi mba'e jahecháva, por ejemplo, internet, internet rupive, ñande celular rupive, ¿no? Ha umícha. Ajépa entéro jajejokokuaava'erã. Upévare jajerure va'erã Ñandejárape tañanepytyvõ jahupyty hag̃ua upéva. Ha jahechakuáramo jajejokokuaaveva'erã, bueno, jajerure asyva'erã Jehovápe. Péva ha'e peteĩ mba'e iñimportánte, no? Ñañatendeva'erã umi mba'e oikéva ñane korasõme. Péro avei jaipe'ava'erã umi mba'e ky'áva chugui pono japeka. Jajapóramo ñande párte, che hermanokuéra, bueno, Jehová ojapóta ipárte ha ñanepytyvõta ani hag̃ua ipu'aka ñanderehe umi deséo vai ha péicha katuete javy'aitereíta. Jaagradeceterei ñane hermano Sergio-pe omyesakã porãiterei haguére ñandéve ko parte, ajépa? Ha avei ome'ẽ ñandéve peteĩ aplicación ñanepytyvõva jajepy'amongeta hag̃ua. Ko'ág̃a óro ku'i oĩva la Biblia-pe opytáta ñandive ñane hermano Ariel Portillo. Bueno, che hermanokuéra, peñesentí a gusto, pekomenta hag̃ua ko'ã oro ko semana pegua. Seguramente petopa heta punto iporãva. Ikatu va'erã pekomparti orendive. Ko semana jeguereko asignado Segunda de Samuel capítulo 11 ja 12. Así que antes de la primer porandu, ya leemi Segunda de Samuel capítulo 12 versículo 13. Mávapa ikatu olee. Hermano Elvis, por favor. Upémarõ David he'i Natánpe, Apeka Jehová kóntrape. Natán he'i chupe, Jehová neperdona ha upévare neremanomo'ãi. Iporãite nde lectura, Elvi. Gracias mante. Ñapensáramo ko texto, pe primer porandu he'i, Mba'érepa Jehová ndojukái va'ekue David ha Bat-Sébape hekovaírõ guare hikuái? Hermana Juanita, por favor, acá adelante. Ha Ñandejára Jehová mante oikuaa porã mba'épa omomýi peteĩ persónape opeka hag̃ua, no? Upévare oheja rangue yvypórape ohusga David ha Bat-Sébare heko vai haguére, no? Ha'ete voi oñenkarga upe situasión rehe, he'i, pórke pe léi omandárõ jepe ojejuka va'erãha umi oporomoakãratĩvape, Jehová oiporiahuvereko chupekuéra, pórke Jehová oikuaa mba'épa pe persóna oreko ikorasõme, no? Upeichaite. Cristina, por favor. Avei Jehová operdona va'ekue Davídpe, pórke tiémpo mboyve David operdona Saúlpe hekove, no? Ha avei pórke David ha Bat-Seba oñearrepenti ipy'aite guive, péro lomímonte Jehová okastiga va'ekue hikuái. Iporãiterei, muchas gracias. Galaxy J5, no sé quién es. Jero. Ah, Jero. No, ya comentas haguéicha ajépa David nopenái va'ekue pe léi Jehová omoĩ va'ekue ajépa, pero Jehová ohechakuaa va'ekue mba'e rupi pe pacto ojapo va'ekue Davídndi, upéicha rupi ha'e operdona chupekuéra. He'iháicha segundo Samuel 7 al 12 al 16. Upeichaite. Gracias, Jero. Muy bien. Jahasápe siguiente porandu he'i mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe. Hermano Gabriel Pisatelli, por favor. Entéro oñekotevẽ oñemoñe'ẽva ñandéve, ikatu haguáicha ojapo va'ekue Natán Davídpe. Ko'ág̃a organisasión teokrátika ojevale kuimba'e ome'ẽ hag̃ua konsého. He'iháicha ko kapítulo 12, David oasepta pe konsého, upéva ovenefisia chupe. Upévare ñañeha'ãkena jajapo ojéva ñandéve jaagradese Jehovápe upévare. Ikatu ja'e upéicharõ ñaneñe'ẽrendúramo jaikovéta. Oikoite, muchas gracias. Hermana Débora, por favor. Capítulo 12, versículo 1, ohechauka mba'éichapa oakonseha Natánpe, no? Ha ikatu ñaaprende chugui mba'éichapa ha'e ipy'aguasu oñe'ẽ hag̃ua David rehe, avei ohechauka mba'éichapa oipuru peteĩ ilustrasión, no? Oguahẽ hag̃ua ikorasõme. Así que ha'e ohechauka respeto, mborayhu, ha upéicha ikatu osẽ la iporãvéva chugui. Así que péicha ikatu jajapo ñande ñane estudiántendi, no? Ñañeha'ãramo jajapo péicha. Upeichaite. Hermano Javier, por favor. Sí, ha pe relato oñe'ẽva David rehe, por ejemplo, peteĩ ñemañaha oñe'ẽ ñandéve pe exceso de confianza, no? Mba'eichaitépa ipeligroso upéva, no? Porque upépe ñande como que nañarekói en cuenta mba'eichaite pevépa pe pecado cómo actúa, ajépa. Entonces, jahecháma, por ejemplo, en el caso de Moisés, David, Salomón, avei Pedro, no? Kuimba'e ho'a va'ekue, no? Entonces, ¿qué nos espera a nosotros? Si umi kuimba'e iperfectove va'ekue ñandehegui, michĩmi, no? Oiko hese ko'ág̃a. Entonces, jasegi va'erã pe he'íva Proverbios, que pe iñarandúva okyhyje ha ojei pe mba'e vaígui. Entonces, upéva chembo'e ko parte. Oyente comentario. Hermana Claudia, por favor. En todo el capítulo 11 muestra cómo David trató por todos los medios de ocultar su pecado delante de los hombres, pero se olvidó algo muy interesante, que Jehová estaba observando toda la situación. Así que bueno, esto me enseña que debo tener siempre cuidado y saber que Jehová siempre está pendiente y sabe de todo lo que hacemos, ¿no? Y que de él no nos podemos mofar. Claro, exactamente. Hermana Jerónima, por favor. Oh, capítulo segundo de Samuel 12 al 10 a 11 oichaka ñandéve que Jehová, Jehová ndohejarei mi problema oichakaháicha upépe kuri todo el tiempo ojapovei pe mba'e vai David oreko hogapýpe problema ajépa. Inclusive oichaka pe pueblo tuichakuére cada hembireko he'i oke hague opaichaguánte, así que pe problema ha'e ndaha'éi ohejareíva ichupe oaprende hag̃uáicha omoĩ chupe umíva. Muy bien, aguyje Jero. Hermana Natalín, por favor. Pe perdón Jehová ome'ẽva David rupive ohechauka porã ke ha'e noha'arõi ñandehegui perfección. Ha ñande ikatu jasegi Jehová ejemplo ha nañaha'arõiva'erã ñande rapichápe iperfecto. Así que ñakoncentrava'erã umi cualidad porã orekóva ha jasegi Jehová ejemplo ha katuete ñasẽ porã ha jajegueraha porãta enterovéndi. Upeichaite. Hermana Magda, por favor. Avei ochuka ñandéve que David kásope, no? Jehová operdona chupe porque ha'e oporiahuvereko Saúlpe, no? Ndojukaséi chupe porque ha'e era ungido de Jehová ha upe hague Jehová ohecha ipy'aporãha otro-ndi, no? Ha upe haguére Jehová operdonánte avei chupe ya que ha'e ipy'aporã. Upeichaite. Oĩ heta punto iporãva, ¿no? La verdad que nos cansamos, ¿no? De sacar puntos importantes. Bueno, por ahí te comentario, hermano cuera. Aguyje enterovetépe. Gracias, mande Ariel, rejapo haguére parte, ha enterovévape peẽ che hermanokuéra pene comentario, iporãiterei. La verdad que umi punto he'iháicha hermano Ariel, heta hína, ha ikatu jadisfruta pende comentariokuéra. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, ha'éva lectura bíblica. Pe lectura bíblica ojapóta ñandéve ñande hermano Francisco Fernández ha oleéta ñandéve Segunda de Samuel capítulo 11 versículo 1 guive 15 peve. Oñepyrũvo pe áño umi rréi oho jepi ijehérsito reheve gerrahápe. Ha og̃uahẽvo pe tiémpo David omondo Joábpe umi soldádope ha Israel ehérsito kompletoite ohundi hag̃ua umi ammonítape. Upévare oho omongora hikuái Rabá, péro David opyta Jerusalénpe. Peteĩ ka'aruetépe David opu'ã hupágui ha oñepyrũ oguata pe palásio terrásare. Upe guive ohecha peteĩ kuña ojahúva hína. Pe kuña ningo iporãiterei. Ha David omondo oporandu mávapa pe kuña ha oje'e chupe, Péva ningo Batseba hína, Eliam rajy, ha iména hína Urías pe hitita. Upe rire David omondo isiervokuérape ogueru hag̃ua pe kuñáme. Upémarõ ha'e oike pe rréi rendápe ha David oñeno hendive. Péva oiko pe kuña oha'arõ aja ipotĩ jey Ñandejára renondépe. Upe rire ha'e oho jey hógape. Batseba opyta hyeguasu ha ensegída he'ika Davídpe hyeguasuha. Upémarõ David he'ika Joábpe, Embou chéve ko'ápe Uríaspe, pe hitita. Ha Joab omondo chupe hendápe. Urías og̃uahẽ rire David oporandu chupe Joab rehe ha mba'éichapa oĩ umi soldádo. Avei oporandu mba'etekópa oho chupe gerrahápe. Upéi David he'i Uríaspe, Ehóna nde rógape ha epytu'umi, epytu'u'imi. Urías oho rire upégui pe rréi oguerahauka chupe rregálo. Péro Urías ndohói hógape oke hag̃ua, opytánte pe palásio entrádape ha oñeno umi ótro siérvo okehápe. Upéi oñemombe'u Davídpe Urías ndohói hague oke hógape. Upémarõ ha'e he'i Uríaspe, Nde ningo reguahẽ ramoite ha mombyrýgui reju, mba'ére piko nderehói ra'e nde rógape? Urías he'i Davídpe, Mba'éicha piko che aháta trankiloite che rógape? Ñandejára árka, Israel ha Judá ningo oĩ umi óga kárpapente. Che ruvicha Joab ha pe ehérsito upéichante avei. Ha piko che aháta akaru, amokõ ha añeno che rembireko ndive? Ahura ndéve, nde rekovére, che ni mba'evéicharõ ndajapomo'ãiha upe mba'e upéva. Upémarõ David he'i Uríaspe, Epyta jeýna este día, ha ko'ẽrõ romondo jeýta. Upévare Urías opyta Jerusalénpe upe día ha pe ótro día avei. David ohenoika jey chupe oho hag̃ua okaru ha ho'u víno hendive, ha David omonga'u Uríaspe. Pytũ rire Urías oho jey oke oĩháme umi ótro siérvo ha ndohói hógape. Al ótro día David oskrivi peteĩ kárta Joábpe, Joábpe g̃uarã ha ome'ẽ Uríaspe ogueraha hag̃ua. Ha'e oskrivi pe kártape, Pemoĩ Uríaspe tenondete, pe ijetu'uvehápe pe gérra. Upéi peñemomombyry chugui ikatu hag̃uáicha umi enemígo ojuka chupe. Gracias, mande Francisco. Iporãiterei la nde lectura, hermano. La verdad que ejapo porãiterei pe lección 10 he'íva. He'i ecambia mimi reñe'ẽ lája. Ha jahechakuaa ke ha'e ojapo upéicha, ajépa. Ndaha'éi ku peteĩ tono-pe mba ojapo la lectura, sino que ohupive la la itóno omboyjuve, oñe'ẽ hatãmieve, mbegueve. Ko'ã mba'e katuete ñanepytyvõ ñandéve ikatu hag̃uáicha jadisfrutave la lectura. Ha avei jajapóramo, jaleéramo, por ejemplo, ñande estudiántepe, oipytyvõta chupe oentende porãve pe punto principal ñande ja'eséva upe texto-gui. Así que gracias mande Francisco remoĩ haguére en práctica ko lección he'íva. Ekambia mimi reñe'ẽ lája. Así que iporãiterei. Ko'ág̃a opytáta ñanendive ñane hermana Débora ha omoirũta chupe ñane hermana Juana Débora Flores ha Juana Chávez ojapóta ñandéve pe primera conversación. Ha'ekuéra ojapóta pe parte ñañemohenda hag̃ua la héntendi, upéi oiporúta pe folleto Jaikóta vy'ápe pára siémpre ha oofreséta peteĩ estúdio bíblico. Mba'éichapa tía, mba'éichapa oĩ nde salu iporãvéma? Ha péina ko aiko ha akueráramo peteĩguingo ou jey che ótro mba'asy ha upéicha ha ndavy'aveietéma ha ndaikuaái mba'épa ajapóta, ijetu'u la che situasión. Sapy'ánte oiko péicha, no? Heta problema ha oñondivepa ou ñande ári. Péro nde reikuaa ke oĩ mávapa ñanepytyvõséva. Aikuaa, chéko ajerovia Ñandejárare, péro ha'eháicha nde ijetu'u ko'ág̃a la che situasión. Claro. Che aikuaa ke nde siémpre retrata porã enterovéva, nde py'a porã, péro ndaha'éi la heta rrelihión ombo'e, ombo'eháicha. No, Ñandejára ndaha'éi ke okastigaha ñandéve térã ñandeprova umi mba'e jahasáva, umi mba'e ivaíva jahasáva rupive. La Biblia ohechauka upéva. Mire, peteĩ texto ohechauka upéva justo libro de Santiago 1.13. Ikatúpa relee? Sí, sí, ikatu ahekáta. Bueno, ko'ápe areko. He'i, oĩramo ohasa asýva, aníke he'i Ñandejára cheprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe. Ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Eso, upeichaite, iporãiterei nde lectura. Ha ko texto ñandeasegura ke Ñandejára araka'eve ndojapomo'ãi mba'épa. Ha ko'ápe he'i lájango he'i ke ha'e ndoprovamo'ãi avavépe mba'e vaípe. Eso, porque ha'e ñanderayhueterei, nde rehayhuháicha ne familia-pe. Ajépa ke nunca nde rejapose ivaíva ne familia, nde, nde nunca ndembosufrise hikuái, ajépa? Ha nahániri, al contrario, chéngo aipytyvõse uvei che familiakuérape jaicha ndohoporãipa chupekuéra. Claro, ha péicha avei ojapose Ñandejára ñanendive. Ha peteĩ mba'e iñimportantetereíva oiporúva upearã ha'e la Biblia. Ha justo oguereko peteĩ folleto hérava Ikatúne piko jaiko vy'ápe pára siémpre? Ha ombohovái heta porandu, por ehémplo, mávare, mávapa, máva káusarapa jasufri? Avei mba'éichapa Ñandejára oipe'áta umi mba'asykuéra, pe sufrimiénto, Ha avei mba'éichapa ko'ág̃ama voi ñanepytyvõ ñañeñandu porãve hag̃ua. Ko folleto ha'e ndéve g̃uarã. Ah, bueno. Dale, bueno. Remañami. Ha ikatúramo pe lunes oúva ikatu ñahesa'ỹijo oñondivepa. Mba'épa nde ere? Sí, che interesa ko eh, ñañemongeta rire aikuaaseve, así que sí roha'arõta, Débora. Iporãiterei avei la pene tema, hermanakuéra, hermana Débora, ha avei oipytyvõ porãiterei chupe avei hermana Juana. La verdad que ya disfruta eh, pe tema peẽ pejapóva, ajépa. Gracias mande avei ikatu haguéicha, ikatu haguére peĩ disponible pejapo pe reemplazo. Péva avei peteĩ mba'e iporãitereíva. Ha hi'arive hikuái ojapo porãiterei pe he'íva pe lección 11, omba'apóva hína ñande hermana Débora, he'i elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Jepa iñimportante ko mba'e, porque en este caso pe ogajára itía noime porãmbái, ajépa, ha ha'e omokyre'ỹva'erã chupe. Oiporu la Biblia ha upéva, upéva rupive omokyre'ỹ chupe. Ohechauka ke Ñandejára ndoguerekói la, la culpa. Ha olee ha oñe'ẽ lájare ojehechakuaa upéva, ikyre'ỹha. Ajépa. Natekotevẽi ñañe'ẽ hatã térã jasapukái ñamokyre'ỹ hag̃ua ótrope. Ajépa. Sino que suavecito, con una voz suave, ojapo haguéicha Débora, ajépa, ikatu ñamokyre'ỹ avei, ajépa, texto rupive, eh, avei ñaguerekóramo en cuenta pe jevápe, ñaprepara ñane korasõ, ñapensa pe ogajárare, en este caso ha'e oikuaa itíape, itíape ha oikuaa mba'épa he'íta chupe, ha péicha omokyre'ỹ ha okumpli pe objetivo. Así que gracias, mande hermana Débora, iporãiterei la nde tema. Avei gracias, Juanita, eipytyvõ porãiterei haguére chupe. Ko'ág̃a eh, opyta ñanendive ñande hermana Sabrina Ortiz ha omoirũta chupe Débora Portillo ha ha'e ojapóta pe revisita, oipurúta pe parte ñañemongeta hag̃ua la héntendi, upéi ofrese pe folleto Jaikóta vy'ápe pára siémpre! ha oipuru pe lección uno omoñepyrũ hag̃ua peteĩ estudio bíblico. Mba'éichapa, mba'éichapa eikomi nde ha ne familia? Iporãnte. Ore roiko porãmba, porãmba. Gracias, che porandu haguére. Bueno, Debo, avy'a upéicharõ. Bueno, la vez pasada ñañe'ẽ kuri mba'éicha eh, ijetu'u jaiko ko múndope, no? Mba'éicha la gente iviolento, ha ñambyasýramo jepe jahecha upéva opárupi, no? Jaha jahahápe lo mismo ha'e, no? Ha mba'épa nde ere, mba'érepa la gente oñekomporta péicha? Che apensa, no, umi hénte ikane'õma oiko haguére péicha eh, ha ajeestresa rupi hikuái, ndojejokoguaái eh, ha upévare iviolénto. Sí, cierto, cierto la ereva, no? La gente ndojejokokuaái, no? Upéva he'i la Biblia. Pero avei la Biblia ome'ẽ ñandéve otra razón, mba'ére jaiko péicha. Ahechaukasemíta ndéve peteĩ peteĩ texto oĩva la Biblia-pe, en Primera de Juan 5:19-pe. Aleéta ñandéve, upépe he'i, Jaikuaa ningo ñande jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite, emañami, oĩ pe aña poguýpe he'i. Upéicharõ, no, he'iháicha ko'ápe, mba'e influencia poguýpe oĩ la hénte? Pe aña oguýpe he'i. Upeichaite, Debo. Así que Satanás omomýi la héntepe, oñekomporta vai hag̃ua, iviolénto hag̃ua. Ha ha'ekuéra iñe'ẽrendu chupe, ajépa. Ha upéva káusarepa, bueno, enteroveva jasufri, porque ñande avei, no, ñandeperhudika umi ñaña káusare. Bueno, kóva he'i la Biblia omyesakãva. Péro ndépa reikuaa la Biblia ikatuha ñanepytyvõ avei pono jaiko la hénte ko mundopegua oikoháicha? Ha avei ikatuha ñanepytyvõ oiko hag̃ua ñandehegui mehór persóna, serápa? Sí, che amomba'e pe aña, eh, Ñandejára ñe'ẽ ha aguerovia ikatuha añepytyvõ. Qué bueno, Debo. Ñandejára justamente ñanepytyvõse ñe'ẽ rupive. Ha ñanerekombo'e en sentido espiritual, ¿no? Justamente jagueropu'aka hag̃ua ko situación ijetu'úva jahasa hína. Ha upearã jareko peteĩ ayuda, ¿eh? Ore organización onohẽkuri peteĩ libro, ahechaukáta ndéve, Jaikóta vy'ápe para siempre, jastudia hag̃ua la Biblia oñondive, ¿no? Emañami lección 1, mbykymínte ahechaukáta, mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ, ¿no? Ndéve personalmente. Por ejemplo, punto 2, he'i mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ javy'a hag̃ua ko'ág̃ama voi. Bueno, la Bíbliape ikatu jatopa umi consejo iporãvéva, ¿no? Por ejemplo, ñanembo'e mba'éichapa ikatu, nde caso, nde revy'a ne familia-pe, Omombe'u avei ñandéve mba'épa ikatu rejapo, no? Pono reñequebrantaiterei, mba'éichapa ikatu redisfruta pe trabajo otokávagui ndéve, no? Bueno, ko publicación-pe nde reaprendéta mba'épa he'i la Biblia ko'ã témare ha ambuére avei. Ha a medida que restudia, rehechakuaáta ciertoha ko texto he'íva, que entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ideprovécho. Así que nde devo ikatu rekomprova upéva la Biblia rupive ha ko manual rupive. Mba'épe nde ere pe próxima ayúdape ikatu jahecha pe porandu nde regustavéva. Dale. Porãiterei avei hermanakuéra la pende tema, ñentende porã ha avei japo porã hermana Sabrina pe lección 13 he'íva, emyesakã mba'épepa ideprovécho pe información. Jahecháke ha'e oiporu pe texto oĩva ajépa pe instrucción térã sugerencia jaguerekóva jalee hag̃ua, ha upe rire ohechauka chupe mba'ére iñimportante upe texto olee va'ekue. Upe rire ohóramo pe folleto térã pe libro-pe oñepyrũrõ, ohechauka chupe mba'ére ideprovéchota chupe oestudiáramo upe folleto térã ohesa'ỹjóramo. Péicha pe ohendúva oentende porãta mba'ére pe informasión okonveni chupe. Así que ñande avei iñimportante ñaha'anga jajapo péicha. Gracias mande Sabrina, remoĩ haguére en práctica ko, ko punto, avei Débora, iporãiterei la nde guarani, eh? Nde valeterei ha ipytyvõ porãiterei chupe. Muchas gracias, Débora. Appreciate. Ko'ág̃a jaseíta pe otra parte, estudio bíblico. Ojapóta ñandéve ñande hermana Micaela Fernández ha oipytyvõta chupe Kiara Portillo. Bueno, Kiara, eh, ikatu jasegi pe punto 5, ¿no? Ko capítulo 5 del libro Vy'ápe para siempre. Ikatúpa relee pe parte 5? Sí, vale. Oiméramo la Biblia ou Ñandejáragui, ñande ñaharõta voi ha'e oñangareko hese ani hag̃ua oñehundi. Ha upéva voi la ojapóva. Ymaite guive ningo oĩ va'ekue umi kuimba'e orekóva autorida, oñeha'ãmbaitéva ohundi hag̃ua la Biblia. Ha avei umi líder rrelihióso ndoipotáiva umi hénte oentende pe mensáhe oĩva pype. Péro oĩ va'ekue avei heta ipy'aguasýva ha opeligráva hekove jepe odefende hag̃ua la Biblia. Eikuaa hag̃ua mba'épa ojapo va'ekue peteĩva ko'ã kuimba'e, ehecha pe vidéo ha upéi erresponde ko'ã porandu. Porãiterei nde lectura, eh, Kiara. Ha entonces jahecha pe video, ¿sí? Mbytymínte. Bueno, Kiara, iporãite ko video, ajépa, no? Eh, mba'épa ndegustave? Bueno, he'iháicha ko video, Tyndale peteĩ kuimba'e ipy'aguasýva, pórke ha'e ojerovia mbarete va'ekue la Biblia ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ ipahaite peve. Claro, exactamente. Ha ko'ág̃a reikuávo hetaite mba'e ojehasa hague og̃uahẽ hag̃ua ñandéve la Biblia. Nepytyvõpa upéva relese hag̃ua? Mba'érepa? Mba'épa repensa? Ciertoite upéva. Ndaipóri ótro lívro peichaite oñehundiséva péro ndaikatúi ojapo upéva hikuái. La Biblia ipu'akapa hesekuéra, Upéva ohechauka chéve mba'éicha iñimportánte hetápe g̃uarã. Tyndale heta ohasa asy oproteheségui ko lívro. Upéva oguereko peteĩ mensáhe ovaleitereíva enterovépe g̃uarã, pórke ou Ñandejáragui ha upévare ñamomba'eva'erã. Claro, upeichaite. Ha ko'ág̃a iporã ñañeporandu, no? Por ejemplo, mba'érepa ojapo upéva, no? Ko kuimba'e ipahaite peve. Jahechami mba'épa he'i Salmos 119, 97. Salmo 119, 97. Ikatúpa relee? Sí, ale. Mba'eichaite piko ahayhu nde léi, ajepy'amongeta hese todo el día. Muy bien, Kiara. Entonces, mba'épa omomýi va'ekue hetápe oapeligra hag̃ua hekove jepe, ikatu haguáicha ojetradusi ha oñemog̃uahẽ ñandéve la Biblia? Pe mborayhu oguerekóva Ñandejára ñe'ẽ. Upévare heta hénte ojepeligra oipotágui hetápe og̃uahẽ ko ñe'ẽ, ha Jehová rupive ojehupyty ko mba'e. Claro, exactamente, no? Iporãiterei. Porque, por ejemplo, no? Ñamoĩ peteĩ ejemplo ñantendeve hag̃ua. No? Si peteĩ ne amiga, ne amigaite omondóramo ndéve peteĩ kuatiañe'ẽme, no? Ha péva ou mombyrýgui. Ehejátapa ohasa heta tiempo relee hag̃ua ko carta? Nahániri, pya'e aleéta. Claro, no? Ha porque si rehayhu rupi ne angirũpe o ne amiga, rehesa'ỹijóta ndéve kuatia, no? Ha la Biblia peichaite avei, no? Ha'e peteĩ carta oúva Ñandejáragui. Si bien, como vimos, no? Jahecháma haguéicha ko punto 5, heta oĩ va'ekue ohenduséva la Biblia. Pero Jehová no permitíri upéva, no? Porque por eso ko'ag̃aite peve ikatu jalee ha ñahesa'ỹijo ko carta o ko libro iñimportantetereíva. Así que Kiara, entonces ko'ág̃a ikatu jahasa pe punto 6? Oĩma. Gracias, mande avei che hermanakuéra iporãiterei la, la tema, osẽ porãiterei ha oñentende avei, péva iñimportante. Ha avei pe oguereko en cuenta, oguereko en cuenta en este caso Micaela, pe lección 15 he'íva, Eimeva'erã seguro pe erévare. Jepe iñimportante ko'ã mba'e ñambo'e jave, porque ñande jadudáramo mba'éichapa ñambo'éta ótrope. Ha bueno, pe témape jahecha upéva, ajépa, Micaela oguereko en cuenta, ha'e ome'ẽ pruebas, ohechauka pe video, ha avei umi ome'ẽ pruebas pe estudiántepe oguerovia hag̃ua pe ombo'éva. Upearã tekotevẽ jajeprepara porã, avei umi mba'e ja'éva ojekuaa va'erã nda ñande ndajadudaiha ha ñanesinséro va'erã ha ñañe'ẽ va'erã ñande py'aite guive. Así que ko'ã punto iñimportante jajapo hag̃ua pe lección he'íva. Ha katuete hermana Micaela ojapo porãiterei upéicha. Gracias mande ndéve, iporãiterei osẽ ha avei Kiara osẽ porãiterei avei la, la tema. Excelente moikueve. Gracias. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, jaiko cristiano teéicha. Ha upearã ña ñañembo'ýta poinvita peñembo'ymi hag̃ua avei ha japurahéi oñondivepa pe purahéi número 29. Purahéi 29 héra Jehová vy'ápe rogueraha nde réra. Ha ipyenda Isaías capítulo 43, 10 guive 12 peve. Jehová. Pe primer tema, pe sección Jaiko Cristiano Teéicha, héra hína Ñañeha'ãkena ñandepu'aka umi deseo jarekóvare. Ha ko parte ojapóta ñandéve ñane hermano Líder Espínola. Ñahendu chupe. Entéronte taha'e mitã térã kakuaa siempre jaipota algo. A veces umi mitã he'i itúva térã isýpe aipota tal cosa. Ajépa? Ha péva oĩ porã, porque Jehová voi ocrea guare Adán ha Évape, Jehová voi odesea va'ekue algo. Jehová odesea va'ekue Adán ha Eva iñe'ẽrendu chupe. Mba'érepa? Péva ha'e va'ekue ibeneficiorãkuéra. Péro ñande mombyrýma jaĩ pe Jehová propósitogui ha upévare ijetu'u. Mba'e la ijetu'úva? Pórke jareko umi deséo ha ñañeha'ã va'erã ñakontrola. Por ehémplo, ko'ág̃a rupi jahecha ñande ñande imperfékto rupi, mombyryeterei ñaime rupi pe imperfeksióngui, ñande ñañeha'ã va'erã ñandepu'aka hag̃ua umi deséo jarekóvare ha péva heta hendáicha oĩ. Oĩ algúno hóga porãséva, oĩ ótro okaru porãséva, oĩ ótro ogustaitereíva chupe umi relación sexual. Ha péicha rupi hasta inclusive ni nopensái mba'éichapa o mba'épa Jehová opensa pe relación sexual ha mba'éichapa oaprova Jehová. Entonces ijetu'u. Enterovetéva ñañangareko va'erã ani hag̃uáti ajépa jaipuru vai umi deseo jarekóva. Péro mba'éicha ikatu ñande ñandepu'aka umi deseo jarekóvare? Jaleemína chendie por favor Mateo capítulo 4, el versículo 4. Upépe he'i Jesús, ha ha'e okontesta chupe, Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Yvypóra noikotevẽi pan añónte oikove hag̃ua, síno oikotevẽ opaite mba'e Jehová he'íva. Ahí está el punto. Entonces, ñakontrola hag̃ua umi deseo jarekóva tekotevẽ ñañangareko mba'épa Jehová he'i upe témare. Ha oiméramo Jehová he'i oĩ porãha, pase barrera libre. Upévare jahecháta peteĩ video, eh, ani eheja nde rekove opareíta tatáicha. Ha upéi ñambohováita cuatro porandu. Ndépa repita? Retanteasémapa raka'e? Ikatu oime nderepytavaiséi rupi ótrondi, nenervióso rupi, térã reikuaaséguinte mba'épa oñeñandu. Taha'e ha'eháicha reikuaa va'erã mba'épa ikatu oiko nderehe repitáramo. Romanos 12:1-pe, la Biblia he'i ñandéve jaipuru hag̃ua ñane akã. Upéicharõ, ejapo rangue la ótro ojapóvante, ndete redesidi va'erã mba'épa rejapóta. Umi fábrika de taváko ogasta millones okonvense hag̃ua la héntepe opita hag̃ua. Ha heta hénte ho'a upe ñuhãme ha ni nopensái la ikatúvare oiko. Por ehémplo, repitárõ ikatu reju nderasy ha ne pínta jepe ikatu oñembyaipa. La Biblia he'i ñamopotĩ va'erãha ñande rete ha ñane korasõ. Péro repitárõ nderejapói hína upéva. Heta umi opitáva iprovléma jepi ikorasõme, omano jepi de kánser, térã ojagarrágui chupe ótro mba'asy. Péro ndaha'éi ndévente ndeperhudikáva. Repitárõ operhudika umi oĩvape nde jerére avei. Ha mba'eteko pe vapeo? Isegurove piko upéva? Ni mba'evéicharõ. Oje'e kuri javapeárõ nañandeperhudikaiha japitarõguáicha. Péro ko'ág̃a umi sientífiko he'i heta hénte omano hague ovapea haguére térã ou hasyete. Ha pe sigarrílloicha, pe vapeadór nenvisiaite avei. Ha máva la oganáva péicha jave? Péro mba'e rejapóta oĩramo nemboligáva repita térã revapea hag̃ua? Etantea raẽ ere, No, grásia, che ndapitái. Péro lomímonte oinsistírõ, ikatu ere, Che ahasátante, pórke aikuaáma cheperhudikataha. Ha oimérõ re'áma ko vísiope? Ikatu oime repensa ndaikatumo'ãiha reheja, péro rejeikuaa hína chugui. Mba'éichapa? Primero, oimérõ revapea térã repita, ejerure ajúda. Ikatu reñe'ẽ peteĩ ohejáma va'ekuéndi ko vísio. Segundo, ani reho umi lugár ijetu'utahápe ndéve rejejoko. Ha oĩ ótra kósa avei, eñembo'e. Repitasérõ hína eñembo'e nde py'aite guive Ñandejárape, ha'e nepytyvõta rejejoko hag̃ua. Salmo 18, 29-pe peteĩ eskritór de la Biblia he'i, Ñandejára chemombarete rupi umi murálla ári jepe ikatu ahasa. Upeichaite hína, nde ikatu repoi ko vísiogui. Eñeha'ãmbaitékena emboykete ko vísio. Péicha neresãivéta, revy'avéta, errespira porãta ha nderehejamo'ãi nde rekove oparei tatatĩcha. Bueno. Ko'ág̃a pe porandu según ko video jahecha va'ekue, pe primer porandu, mba'érepa la gente opita jepi? Hermana Kiara Portillo. Por ejemplo, pe video ohechauka oiha persona opitáva oike hag̃ua peteĩ grupo-pe, otrankilisa hag̃ua ha ótro katu ojapo curiosidad rupi. Upéicha, aguyje. Ahí está, ¿no? Ha pe otro porandu, mba'éichapa ikatu ndeperhudika ko vicio? Hermana, hermano Elvis. Ha jahechaháicha pe videope he'íkuri ke ikatu ñandeperhudika ñande, ñande saludpe, ajépa oĩ umi persona omanóva ikorasõgui, otro omanóva cáncergui, producto de ko vicio, ajépa. Upéicha, aguyje. Eh, oiméramo Zoom-pe okomentátava, peche avisami, por favor. Aguyje. Hermana Luisa. Ápe he'i hetave vece umi ani he'i que no a la icompañerokuérape ha mba'e ojagarra la vicio, pero che ménape ijabuela voi olia la cigarro seis años omoĩ chupe ijurúpe porque iporãitereína jeha, así que 11 años ella fumadorma, a los 52 omanóma de cáncer. Pero todo ese tiempo ha'e opita ha'e nopensái hína pe oĩva hendiépe ikatuha avei ombohasy. Upéva la problema tuichavéa, porque ha'e opita con filtro la cigarrillo, pero la oĩva hendie ja, ja, ja'upaite la tatatĩ. Upéicha, ajépa. Ha pe video'ípe jahechavi pe pareja de anciano, ajépa, dio vuelta del sofá ha pe lorito'i jepe oñakã ojeperhudika. Entonces, ahí ya nos damos cuenta, ¿no? Bueno, pe otro, pe tercer punto, mba'érepa noĩporãi epita térã evapea? Ha jareko en cuenta Segunda Corintios, capítulo 7, el versículo 1. Hermana Cristina. Eh, sí, porque pe vapeo ha'e lo mismo te opita, porque o contamina eh, pe, el cuerpo, ¿no? Y, o sea que vape, va, vape, eh, pe vapeo ha opita ha'e lo mismo. Te. Eso, upéicha, aguyje. Hermano Gabriel Pisatelli. Péro Jehová ombojeguaru ko kostúmbre ke heta tapichakuéra orekóva. Ko prinsípio, Segunda a los Corintios 7:1-pe ñandegia ñapensa hag̃ua opensaháicha. Péro pe persóna opitáva ndojapói upéva, síno osegi pe Satanás múndope. Upéicha, Aguyje. Hermana Natalia. Sí, acomentase que justamente ko semana añemongeta peteĩ persona oreko religión ha he'i chéve que ilíder religioso opitaiterei ha incluso ha'e opensa que naiporãi upéva ha osorprendeterei porque ñande testigo de Jehová nopitái ha che justamente le comenté, le comentaba de esto, ¿no? De lo que la Biblia dice al respecto. Qué linda experiencia, ¿no? Aguyjémante comentás hague orendive avei. Bueno, seguramente ajépa hetave mba'e oĩ jaipuru hag̃uáicha ko principio bíblico, porque de por sí pe vapeo ajépa oñemoñepyrũ va'ekue porque heta persona ohechakuaa que pe cigarrillo afectaha chupe. Ha pe mama ani hag̃ua operhike pe plata o odisimula ajépa, pero los mismos umi, umi científicos ohechauka umi estudio ko'ág̃a es lo mismo. Sí, hermano Francisco? Péa ko práctica ha'eva'ekue umi rico-pe g̃uarã yma. Ymaite guive no pe vapeo. Péa ha'eva'ekue umi rico he'i una forma no vulgar de fumar. Ha ko'ág̃a ou jey oĩ jeýma como clásico. Así que la gente ojapo upéva opyta porãségui térã oimo'ãségui algo. Ha, sin embargo, ojeperhudikánte avei. Eso, upéicha. Por último, mba'éichapa ikatu remboyke ko vicio ha oiméramo repitáma mba'éichapa ikatu reheja? Hermana Débora. Jahecha mba'éichapa umi hermano, no? Ikatu ñanepytyvõ umi consejo iporãva, umi ohasáva ko problema. Ha iñimportanteterei pe ñembo'e ohechauka ko video. Ha iporãiterei pe texto ohechaukáva pe Salmos, no? Ha'etéramo jepe pe vicio tuichaitereíva peteĩ murallaicha, ikatu jahasa, porque Jehová ikatu ome'ẽ ñandéve pe mbarete jajapo hag̃ua. Eso, upeichaite. Aguyje. Hermana Mimi. Upévare ohechauka avei ñandéve que ne ndaikatúi jaiko ko umi gente ni opitávandi, no? Porque ikatu ñande japrovase mba'épa mba'épa ojehu, mba'épa ha'ekuéra ohendu upépe, no? Ojuhu upépe, no? Ha entonces ikatu jaike pe deseo vaípe. Eso, upeichaite. Bueno, muchísimas gracias, hermano, por los comentarios. Péicha ipytyvõ hag̃ua ko parte. Gracias, ndéve, hermano líder, por rejapo lája ko parte ha agradece avei he'ihaguéicha hermano líder pende comentario-kuéra. Ko'ág̃a jahasáta pe parte omohu'ãva ñande aty, ha'éva hína pe estudio bíblico de congregación. Ko este día ñahesa'ỹijóta pe lección 8, hérava Ikatu oiko ndehegui Jehová amigo. Ha ñanepytyvõta pe lectura-pe ñane hermano Francisco Fernández. Jajeruréta ñane hermano-pe oleemi hag̃ua ñandéve pe párrafo de introducción ha pe primer punto. Jehová ningo oipotaiterei reikuaa porã chupe. Mba'érepa? Pórke amáske reikuaa umi kualida porã ha'e orekóva, mba'éichapa ñandetrata ha umi mba'e porãite ha'e opreparáva ndéve g̃uarã, katuete reipotáta oiko chugui ne amígo. Péro ikatúpa añete rehupyty upéva? Mba'épa ikatu rejapo oiko hag̃ua ndehegui Ñandejára amígo? La Biblia omombe'u ñandéve upéva ha oexplika avei mba'érepa iñimportantete oiko ñandehegui Ñandejára amígo. Upéva ha'e voi pe amista iporãvéva ikatúva reguereko. Santiago 4:8 he'i, Peñemoag̃uíkena Ñandejárare ha ha'e oñemoag̃uíta penderehe. Ko'ápe Jehová voi ojerure ndéve reñemoag̃ui hag̃ua hese, térã oiko hag̃ua ndehegui iñamígo. Oĩ he'íva ndaikatuiha oiko ñandehegui Ñandejára amígo pórke ndajahechái chupe. Péro la Bíbliape Jehová omombe'upaite ñandéve umi mba'e tekotevẽva jaikuaa ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Jalee vove Jehová he'íva ñandéve la Biblia rupive, ñane amistad hendive imbaretevéta. Ndajahecháiramo jepe chupe. Muy bien. Pe primer porandu he'i, eh, mba'ére ikatúpa oiko ñandehegui Jehová amigo? Ha mba'éicha ikatu oiko ñandehegui iñamigo? Hermana Mimi. Ñandejára voi ojerure ñandéve, no, ñañemohag̃ui hag̃ua hese, porque he'iháicha Santiago 4:8-pe, no, peñemoag̃uíke Ñandejárare ha ha'e oñemoag̃uíta ñanderehe. Ha he'i oĩ umi he'íva que ndaikatúi ña oñemoag̃ui Ñandejárare porque ndohechái chupe, pero la Biblia-pe jatopa heta cualidad porã. Muy bien. Jaleemína Salmos 25, 14. Mávapa oleese, hermana Fidelina. Jehová amigoite hína umi orrespetáva chupe, ha ha'e ombo'e chupekuéra ikompromíso. Muy bien. Entonces, según contexto, ikatu oiko ñandehegui ñamigo, hermana Natalín? Ha he'iháicha ko texto si ikatu, porque Jehová la Biblia rupive omombe'u ñandéve mba'éichapa ikatu jaiko iñamígo ha avei jaexplika porã mba'éichapa iñimportánte jareko peteĩ amista hendive. Muy bien. Así que ikatu. Hermana Magdalena. Avei ke amás ke ñakonoseve la Bíbliape he'íva jaikuaavéta Jehovápe, ha jaikuaa mba'e kualida porã oguerekóva Jehová ha upéva ñandeatrae ikatu hag̃uáicha jaiko chugui iñamigorã. Exactamente. Muy bien. Upeichaite. Jaleemína ko'ág̃a pe segundo punto, por favor. Jehová ningo ñanderayhueterei. Ndaipóri ótra persóna nderayhuve va'erã chugui. Ha'e oipota nde revy'a ha remombe'u chupe reikotevẽ jave ajúda. Nde ikatu remoĩ ipópe entéro mba'e nekevrantáva pórke ha'e ojepy'apy nderehe. Jehová siémpre oĩ preparádo oapoja, okonsola ha ohendu hag̃ua iñamigokuérape. Pe porandu mokõiha he'i, Mba'érepa ja'ekuaa Jehová ha'eha pe mehór amígo ikatúva ereko? Hermana Mayra. Jehová siémpre oĩ preparádo oapoja, okonsola ha ohendu hag̃ua iñamigokuérape. Muy bien. Iporãiterei Mayra upeichaite hína. Ikatu eh, jaleemi, por favor, Salmos capítulo 94, 18 ha 19. Eh, hermano Elvis. Che chepysyrỹi nde rehechauka ne mborayhu ha upéva chepytyvõva. Añekevrantaitereírõ guare ha pe quebranto che aho'ipa, nde chekonsola ha chembopy'aguapy. Upeichaite, iporãiterei la nde lectura. Mba'épa ohechauka ñandéve ko texto? Hermana Sabrina. Sí, ya jaleévo ko'ã ñe'ẽ ikatu ñañandu pe salmista oñandu haguéicha, no? Alguna vez jahasáramo ko'ãichagua situación, no? Pe quebranto, pe desconsuelo, ikatu ñañandu Jehová peteĩ amigo ñande ykére oĩva, no? Ikatu ñaneconsola, ñandeapoya ha ñanerendu avei, ha siempre oĩ, nunca onoĩri ocupado ñandéve g̃uarã. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Hermana Luisita. Upévare la ohenói chupe ñande Ru yvagapegua, pórke pe ñande Rúicha he'i pe ñandéko ñande Rúpe ñaikotevẽ jave jaakudi chupe ha Jehovápe avei pe ñaikotevẽve jave el único consuelo, el único refugio jarekua ha'e ha ha'e nunca nome'ẽi ñande la espalda, siempre ñanerendu. Ajépa upéicha, iporãiterei. Hermano Javier. Sí, ha jahecha avei ke Jehová ikatu oiporu peteĩ ñane amígo ojapo hag̃ua ko'ã mba'e, no? Ñakomentáma haguéicha. Péro ha'e siémpre ha'éta pe iporãvéva pórke ha'e ñandekuaa hasta umi mba'e michĩvévape, no? Upéicha rupi ikatu ha'e siempre ome'ẽ ñande pe pe pytyvõ hendaitépe, no? Porque heta veces peteĩ amigo ñanepytyvõ, pero Jehová siempre ome'ẽta pe ayuda más completa. Muy bien. Upeichaite. Jaleemína ko'ág̃a pe punto 3, por favor. Jehová ningo ohayhu enterovépe, péro umi ihústova iñamigoite hína. Ha'e oipota iñamigokuéra ojapo umi mba'e ha'e he'íva oĩ porãha, ha omboykete umi mba'e ha'e he'íva oĩ vaiha. Oĩ opensáva núnka ndaikatumo'ãiha ojapo opa mba'e Jehová ojerurehaichaite, péro ndaha'éi upéicha, pórke Jehová ñanentende porãiterei káda únope. Ha'e oasepta entéro umi ohayhúvape chupe ipy'aite guive ha oñeha'ãmbaitévape ojapo ha'e oguerohorýva. Muy bien. Gracias, mande Francisco, iporãiterei la nde lectura, hermano. Pe porandu 3 pegua he'i, Mba'épa Jehová oipota jajapo oiko hag̃ua ñandehegui iñamígo? Hermano Sergio Ortiz. Sí, claramente el texto de Proverbios 3:32, katu jatopa la respuesta, dice, umi injusto ha iñamigoite hína. Así que, péva jatopa la, la clave, ¿verdad? Mba'épa Jehová oipota, mba'épa oha'arõ iñamigokuéragui. Ha claramente, jajapo va'erã umi mba'e ha'e he'íva oĩ porãha, por un lado, pero avei ñamboykete umi mba'e ha'e he'íva oĩ vaiha. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Hermana Jerónima. Porque oñekomenta haguéicha ha'e ha'épa oikuaa cada uno-pe ha mba'épa la ijapóva ñande py'aite guive ha oñekomenta haguéicha ha'e omboyke umi persona ndojapóiva iñe'ẽ ha'e outaháichaite. Muy bien. Pero serápa ha'e oha'arõ perfección? Hermana Micaela. Nahániri, no, ndaha'éi upéicha porque Jehová he'iháicha ko'ápe ña, ñanentende porãiterei cada uno-pe, no? Ha ha'e oacepta entéro umi ohayhúvape chupe ipy'aite guive ha oñeha'ãmbaitévape ojapo ha'e oguerohorýva. He'iháicha Salmo, no, por ejemplo. Muy bien. Upeichaite. Hermano Francisco. Ha upévare a veces ijetu'úramo jepe ñandéve, por ejemplo, ápe he'iháicha Hechos-pe, 10, 34, 35 he'i que ñañereuni, pero ko'ág̃a justo ñande rasy ha ñañeha'ãmbaite pero ñañeconecta por Zoom. Ha upéva oguerohoryeterei Jehová. Ha ñande avei ko'ág̃a ñañeha'ãramo jaju avei reunionhápe oguerohoryetevéntema Jehová. Mba'érepa? Porque ñañeha'ãmbaite jajapo ko mba'e. Muy bien, upeichaite. Hermana Sabrina. Sí, a modo de ejemplo, ko este día jahecha David káso, no? David ojavy va'ekue. Sin embargo, Jehová operdona chupe, mba'érepa? Bueno, porque Jehová ohecha mba'éicha David ohayhu chupe, oñearrepenti, no? Así que Jehová noharõi perfección ñandehegui, sino que ovalora mba'éicha ñande ñañeha'ã jajapo hembipota, aunque algunas veces jajavy. Muy bien, upeichaite. Ko'ág̃a jaseíta jajepy'amongetamieve. Jahecháta mba'épa ikatu jajapove oiko hag̃ua ñandehegui Jehová amígo ha mba'ére ha'e ha'e pe mehór amígo ikatúva jaguereko. Pe primer ehémplo jaguerekóva ha'e Abraham. Abraham ha'e va'ekue Jehová amigoite. Ha mba'ére ja'e upéva? Jahechamína pe he'íva Génesis capítulo 12, versículo 1 guive 4 peve. Génesis capítulo 12, versículo 1 guive 4 peve, mapa oleese, a ver, Nancy y Santi, por Zoom. Upéi Jehová he'i Abránpe, Eheja ne retã, ne parientekuéra ha nde túa hentekuéra, ha tereho pe lugár ahechaukatahápe ndéve. Che ajapóta ndehegui peteĩ nasión tuicháva, rovendesíta ha ambotuicháta nde réra, ha nde rupive ojevendesíta heta héntepe. Ha avendesíta umi nevendesívape, ha amaldesíta umi nemaldesívape. Nde rupive oñevendesíta enteroite família oĩva pe yvy ape ári. Jehová he'i haguéicha chupe, Abrán osẽ oho Harángui orekórõ guare 75 áño, ha Lot oho hendive. Muy bien, gracias Mandés. Eh, Nancy, Javi Santi. Ñehendu avei ñe'ẽpype. Gracias, iporãiterã nde lectura. Pe porandu primero ojaguereko en cuenta ko texto, he'i mba'épa ojerure ra'e Jehová Abrahámpe ojapo hag̃ua. Hermana Cristina. Jehová ojerure Abrahámpe ohecha iretã ha iparientekuéra. Avei ojerure ohóva peteĩ hendápe Abraham ndoikuaáiva. Muy bien. Ojerure chupe upéva, upeichaite. Ha mba'épa Jehová opromete chupe Abrahámpe? Hermana Mimi. Chupe que obendecíta ha eh, umi omaldecíva chupe oñemaldeci va'erã. O sea que ojejapóta pe nación tuicháva chugui. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ojapo Abraham? Hermana eh, Natalín. Ha orekórõ jepe 75 áño, Abraham ojapo la Jehová ojeruréva chupe, no? Ha oho Lot, Lot hendive. Ahí está. Entonces, mba'épa jahecha ápe, ko kásope? Ejemplo de qué? Hermana Fidelina. Abraham eh, amigoite Jehovápe. Ahí está. Upeichaite, Fidelina. Ejemplo de una buena amistad. Eh, Sabrina. Sí, así que Abraham ohechauka ha'eva'ekue Jehová amigo porque iñe'ẽrendu chupe. Así que la clave, ¿no? Ñande guarã la enseñanza ñande guarã que lo mismo, ¿no? Ñande jaikova'erã Jehová amigo ramo, bueno, ñaneñe'ẽrenduva'erã chupe. Muy bien. Upévare, eh, familia Agüero, eh, Gladys. Ha ojechuka, ohechuka que Abraham ha'e peteĩ amigo fiel, no? Eh, Jehovándi, ha upéva peteĩ ejemplo iporãitereía. Ajépa upéicha, upeichaite. Ñande ikatu ñaha'anga, ajépa Abrahámpe. Upévare pe punto 5 he'i mba'épa Jehová oha'arõ ñandehegui, iñamigokuéragui. Upévare ña jaleemína por favor Primera de Juan 5:3. Mávapa oleese? Eh, hermana Dayana. Pórke jahayhu Ñandejárape he'ise ñakumpli imandamientokuéra, ha imandamientokuéra ndaha'éi la hasyetereíva ñakumpli hag̃ua. Muy bien. Upeichaite, gracias nde lectura-re. Entonces, según contexto, mba'épa Jehová oha'arõ iñamigokuéragui? Hermana eh, Débora. Ha ohechauka o jahechauka jahayhuha chupe ñañe'ẽrendúvo chupe. Muy bien, upeichaite. Hermana Luisita. Bueno, he'i ñande la ya, ya, la imandamiento iñimportanteve la jahayhu ha jaobedece la imandamiento ha pe imandamiento ndaipohýiri, ndaha'éi ñandéve g̃uarã peteĩ carga pesada. Muy bien, upeichaite. Pero sapy'ánte tekotevẽ jajapo algunos cambios. Ajépa. Upévare, jaleemína Isaías 48, 17 a 18. Mba'éichapa ohóta ñandéve jajapóramo upéva. Hermana eh, Juanita. He'i, Jehová hína Israel Jára ha ha'e opaga ndegueru jey hag̃ua. Ha'e he'i, Che hína nde Jára Jehová. Umi mba'e che rombo'éva ningo ideprovéchota ndéve. Che rogia reho hag̃ua tape porãre. Aipotaite ningo rejapo umi mba'e amandáva ndéve. Upéicharamo ndepy'aguapy ojoguáta peteĩ rríope, ha nde hustísia ojoguáta umi oláda marpeguápe. Muy bien, iporãiterei hermana la lectura. Gracias, Amanda. Upévare peporandu he'i, Mba'érepa Jehová oipota iñamigokuéra okambia tekotevẽramo? A ver, hermana Natalín. Porque he'iháicha Isaías, Jehová oipota la iporãvéva ñandéve g̃uarã. Upévare omombe'u ñandéve entéro mba'e ideprovéchota ñandéve. Muy bien, upeichaite. Porãiterei. Ha mba'épa ñaaprende hína pe ta'anga jahechávagui? Mba'épa ñanembo'e? Hermana Magda. Jahechaháicha no pe casco orrepresenta Ñandejára ñe'ẽ ha omoĩramo pe casco iñakãrengo oprotegéta chupe. Ha upéicha Ñandejára ñe'ẽ ñande jasegíramo, jaobedecéramo, ñanebeneficiarãnte avei ha ñandeprotegéta ha ñandepytyvõta ikatu hag̃uáicha jajapo la iporãva. Ahí está. Muy bien. Hermana Sabrina. Sí, así que jahecha, no, mba'éichapa peteĩ amigo ñanderayhúva omomandu'a ñandéve, no, mba'épa la iporãvéva ñandéve g̃uarã. Por ejemplo, ko kásope, no, la icompañero ohechauka chupe omoĩva'erã la icasco iñakãre, no, pono ojegolpea. Entonces Jehová ojapo lo mismo, ome'ẽ ñandéve ñe'ẽ rupive recordatorios, no, ñandeprotege hag̃ua ñanderayhu rupi. Muy bien. Upeichaite iporãiterei. Hermana Cristina. Sí, che ahechávo pe ilustración, eh, peteĩ, eh, no, mokõi eh, amigo oh, llevan una mesa, ¿no? Entonces dice que un amigo ikalidáva siempre ñanepytyvõ ñaikotevẽ jave. Y Jehová avei katuete ñepytyvõta. Y che, che apensa que eh, peteĩ proyecto, ¿no? que tiene una persona. Jehová tiene un proyecto, tiene un plan, tiene un propósito. Entonces, este, él ama a las personas que, que lo apoyan en ese propósito. Como hizo Abraham, ¿no? Que aunque no sabía dónde iba, apoyó el propósito de Jehová. Y bueno, él también hace lo mismo con nosotros, apoya nuestras obras que tratamos de hacer en su servicio. Muy bien. Iporãiterei eh, Cristina nde comentario. Ha upévare ko'ág̃a pe 6 he'i mba'éichapa Jehová oipytyvõ iñamigokuérape. Upearã jahechamína peteĩ video, peteĩ experiencia ha upéi ñañe'ẽta hese. Arekórõ guare 14 áño, oñepyrũ cheafekta umi mba'e oiko va'ekue cherehe chemitãme. Ha'etévaicha chéve ha'eha che kúlpa umi mba'e oiko va'ekue cherehe. Una ves haimete va'ekue voi ajesuisida. Che mitãme, peteĩ che tuakuéra amígo cheviola, ha ndaha'éi voi una vénte, síno áñore ojapo cherehe upéva. Che namombe'úi avavetépe la oikóva cherehe, ni papápe namombe'úi. Añeha'ã va'ekue aiko ndojehúirõguáicha chéve mba'eve ha añeha'ã añembyesarái upévagui. Chemandu'a yma che mitãkuña'íme papa oho hague diferénte rrelihiónpe ohecha hag̃ua mávapa ombo'e pe añetegua. Upéinte peteĩ día og̃uahẽ ógape mokõi testígo de Jehová. Hory ha oretrata porãiterei voi hikuái. Ojekuaa voi hesekuéra añetehápe orepytyvõseha roikuaa hag̃ua Jehovápe ha rontende hag̃ua la Biblia ombo'éva. La Biblia rupive ahechakuaa mba'eichaitépa Jehová cherayhu ha ombohasaha chéve ipo chepytyvõ ha chemombarete hag̃ua. Upéva chembovy'aiterei. Ahárõ guare Salónpe, enterovénte cherresivi porã, hory ha imba'eporãiterei chendive hikuái. Upéva tuicha chembopy'aguapy. Hetaitereíma ningo Jehová chepytyvõ. Ha hi'ãnte chéve hetave persóna oikuaa chupe ha oreko avei chupe iñamígoramo. Ojapóma doce áño aservi hague kómo prekursóra rregulár, ha aipytyvõ la héntepe oikuaa hag̃ua avei umi mba'e porã ombo'éva la Biblia. Péro upéva nde'iséi ko'ág̃a nacheprovlemaveimaha. Sapy'ánte ajekulpase jey umi mba'e oiko va'ekuére, ha upéicha jave añeñandu vaieterei. Nañeñandu porãmbái jave asẽ jepi ajapo oimeraẽ mba'e ajedespeha hag̃ua. Ou jave chéve che akãme umi mba'e oiko va'ekue cherehe, añeha'ã ambohasa chejehegui. Upéicha jave aha jepi pe plájape ha añembo'e. Péicha ha'ete chéve añemoag̃uivéva Jehováre. Aikuaa rire Jehovápe isentidove chéve la che rekove ha areko esperánsa. Siémpre añeha'ã chemandu'a umi mba'e porãita Jehová oprometévare. Ha'e ningo opromete ombopyahupaitétaha opa mba'e ha ñanembyesaraitaha umi mba'e vai jahasa va'ekuégui. Aagradeseterei ningo Jehovápe umi esperánsa porãita ome'ẽvare ñandéve, ha hi'ãitereíma chéve oñekumpli ipromesakuéra. Jahecha rire ko vidéo ikatu ñambohovái ko porandu, Mba'éichapa Jehová oipytyvõ pe kuñataĩme ovy'a jey hag̃ua ha ogueropu'aka hag̃ua umi tráuma oreko va'ekue imitãme? Mba'éichapa oipytyvõ va'ekue chupe? Hermano Francisco. Ha ome'ẽ chupe pe tranquilidad, pe py'aguapy oikotevẽva ogueropu'aka hag̃ua, porque sinceramente ohasa peteĩ momento, peteĩ tema ijetu'úva, no? Ha hetápe ikatu oafecta mayormente péva. Pero Jehová oipytyvõ chupe ogueropu'aka hag̃ua. Muy bien, upeichaite. Hermana Débora. Ha'e omombe'u mba'éichapa oñandu Jehová ha'etévaicha ome'ẽ ipo oipytyvõ hag̃ua chupe. Ha avei mba'éichapa umi ermanokuéra rupive, no? Oñeñandu porã. Ha avei oñeñandúvo vai o sapy'ánte ohasa ke oñeñandu jey péicha, he'i ke ohasa oho ótro lugár ikatu hag̃uáicha oñe'ẽ Jehovándi, no? Así que katuete upéva omombarete pe amistad ha avei ome'ẽ pe mbarete oikotevẽva. Ajépa upéicha. Qué buen amigo ha'e hína ñande Ru Jehová. Ajépa, qué privilegio jaguerekóva. Jaleemína ko'ág̃a Isaías 41, 10 ha 13. Por favor, mávapa oleese? Isaías 41, 10 ha 13, hermano Javier. 41:10 he'i, Ani rekyhyje pórke che aĩ ne ykére, che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy. Che romombaretéta ha roipytyvõta, che po deréchape añakãramáta nderehe ha rogueraháta tape porãre. Ha 13, Che ningo Jehová nde Jára, ha añakãramáma añakãrama hatãta nderehe, nde po deréchagui rojagarráta. Che ningo ha'e ndéve, ani rekyhyje, che roipytyvõta. Muy bien. Jaguereko en, en cuenta ko texto porãite, pe primer porandu he'i, Mba'épa Jehová opromete ojapotaha iñamigokuéra rehehápe? Hermana Juanita. Ha Jehová opromete ñandéve ajépa nde que eh, eh, ani hag̃ua jakyhyjéti que ha'e ñande po derecha ñande jagarrataha. Cosa que Ikatu oñe'ẽ porque ha'ete che ojehúva hechóva. Ha che aikuaa que Jehová pe kuñataĩcha avei omog̃uahẽ hague algunos hermanos alguna vez ha che che rekombo'e ha'e oĩha ha'e ikatuha ñanepytyvõ ajépa. Ha Jehová ocumpli porque che avei ko'ág̃a areko otro otra vida ja'e porãse og̃uahẽ porque yma heta asufri ha che ko'ág̃a avy'ave hetave vece avy'a que la asufri yma asufri-onte aiko ndarekói akue che túa ni che sy ocuidaba cherehe entonces heta asufri akue avei Pero ko'ág̃a Jehová opromete que che po derecha chejagarrataha siempre añembo'évo chupe ha'e chupe aníkena apoíti chehegui ñakaramákena pe che po derecha eprometeháicha ha chemombarete ikatu hag̃uáicha ajapo ne rembipota Jehová. Che añandu Jehová siempre che ko'ág̃a che guía. Perdón, pero ateguapyeterei che. Gracias, Juanita, rekomparti haguére orendive nande experiencia, ajépa. Así que jahecha haguéicha pe video-pe, avei ñane hermana ohasa upéva, ajépa. Ha jahecha, ajépa, en primera persona mba'eichaitépa Jehová ñanepytyvõ ára ha ára. Pe segundo porandu he'i, Mba'eichagua amígopa nde ere ha'eha Jehová? Ha mba'érepa repensa upéicha? Bueno, algo comentamos ñande mba'éichapa ñande hermana Juanita-pe g̃uarã, ajépa. Ha hermano Francisco. Ha pe amigo teéko ha'e pe oĩva nde ykére nepytyvõva ha oĩva momento difícil ha momento agradable. Ha jahecha pe ta'angápe, por ejemplo, mba'éichapa pe amigo oipytyvõ pe oikotevẽvape ha neikotevẽve oĩnte avei. Así que Jehová upéicha. Ha ha'e katuete ñanepytyvõta térã ome'ẽta ñandéve pe fuerza ñaikotevẽva ko tiémpope. Muy bien. Ha pe ta'anga jahecha upépe odescribi porã, ajépa. Mba'épa ohechauka ñandéve hína. Hermano Javier. Sí, ha Jehová jaikuaa que ha'e nokambiái, no? Ñande, ñande rekove aja ikatu okambia siempre, no? Okambia ñande circunstancia, ikatu ñaime porã, a veces ñaime vai, no? O jaju ja ñaime peteĩ situación jetu'uetéva, no? Pero Jehová no kambiamo'ãi, no? Entonces upéva la ikatu ja'e que siempre Jehová oĩta ñande ykére, ha'e peteĩ amigo teetéva. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei. Pe porandu 7, pe punto 7 he'i oiko hag̃ua ñandehegui Jehová amigo, tekotevẽ ñañokomunika meme hendive. Mba'éichapa jajapo upéva? Jaleemína por favor capítulo, Salmo capítulo 86, versículo 6 ha 11. Salmo 86, 6 ha 11. Hermano Gabriel. Jehová, ehendumína che orasión ha ejapysaka cherehe ajerure asy jave ndéve chepytyvõ hag̃ua. Ha once he'i, Jehová, chembo'emína aguata hag̃ua nde rapére ha che asegíta pe añetegua rapére. Ñandejára, chepytyvõna ani hag̃ua chepy'amokõi, ikatu hag̃uáicha arrespeta nde réra. Ahí está. Ja hechaháicha ko texto, entonces mba'éichapa ikatu ñañe'ẽ Jehovándi ha avei mba'éichapa Jehová oñe'ẽ ñandéve. Ikatu ñanepytyvõ ko ñambohovái hag̃ua ko porandu ko ta'anga. Ajépa. Mba'éichapa ñañe'ẽ hendive. Jerónima. Buena Jerónima. Bueno, ha primeramente la oración ha jajeure asy chupe ha ja'epa ñaneipytyvõ hag̃ua ha otra forma jalee meme iñe'ẽ ikatu hag̃uáicha ha'e mba'éichapa ñandeguia umi problema jarekóvape. Muy bien, upeichaite. Ha oĩ hénte umíne ñahendúva oje'e, Mba'e piko oikóta ñandehegui Ñandejára amígo? No kréo la ikatúne upéva. Oje'éramo péicha o peteĩ tapicha he'íramo péicha, mba'e téxtopa ikatu jaiporu jahechauka hag̃ua ke ndaupéichai hína? Ni jahecháva vy'ápe, ajépa. Hermana Gladys. Ha por ejemplo, che aipuru Isaías 41, 10 ha 13, en todo momento, chéve g̃uarã ha che amigo-pe avei, o che amiga, ohasárõ peteĩ mba'e ivaíva ha chéve g̃uarã especialmente avei amoĩ en práctica ára ha ára porque chegustaiterei upe texto ha ome'ẽ chéve py'aguapy porque upépe he'i che aĩ nde ykére, Che, yo estoy agarrando tu mano. ¿Y quién, quién, un amigo tan fiel que vos podés hablar con él en todo momento, ya sea de día, de noche, trabajando, caminando, en todo tiempo, con un amigo tan fiel como es Jehová, ¿no? Ajépa iporãiterei Gladys, gracias man nde rekomparti haguére orendive pe texto nde reiporu. Mba'épa jahecha kuri ko ko lección-pe? Bueno, que Jehová oipota oiko ñandehegui iñamígo ha ha'e voi ñanepytyvõta ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Péva opyta ñandéve claro. Pe repaso, primer porandu, mba'éichapa Jehová oipytyvõ iñamigokuérape? Mba'éichapa ha'e ojapo kóva? Hermano Francisco. Oĩ ñande ykére ha he'i voi ñandéve eñemoĩ che ykére ha che añemoag̃uíta nderehe. Ha péicha ome'ẽ ñandéve la oportunidad térã ome'ẽ ñandéve pe py'aguapy ñaikotevẽva porque ha'e oĩ siempre ñanendive. Muy bien, upeichaite. Pe segundo porandu he'i, Mba'érepa Jehová ojerure jepi iñamigokuérape okambia hag̃ua tekotevẽramo? Eh, Nancy. Sí, jahechámakuri pe texto de Isaías 48, 17 ha 18, upépe ohechauka ke Jehová oipotaha oho porã ñandéve, upévare he'i ñandéve moõ rupipa jaha va'erã ha tekotevẽramo ñakambia hag̃ua. Muy bien, excelente. Ha ipahápe, ndépa ere Jehová iñexigentetereimaha iñamigokuérandi? Ha mba'érepa ñapensa upéicha? Eh, hermana Kiara. Nahániri, Jehová ndojeruréi hetaiterei mba'e ñandehegui, umi mba'e ojeruréramo ñandéve ñande ideprovécho hag̃ua, ñanderayhúgui ha oipota rupi jajapo porã, upévare ome'ẽ ñandéve imandamientokuéra. Muy bien, iporãiterei Kiara, ha avei agradece enterovévape pene comentario, iporãiterei, la verdad que ñanemokyre'ỹ ha ñaneemociona avei pe comentario peẽ peme'ẽva, ajépa. Gracias mante. Péicha ñamohu'ã ñande aty ko este diagua eh, iporãitereíva. Mba'épa jahechákuri? Mba'épa ñaaprende? Bueno, jahecha que iñimportante eh, jacontrola térã ani jaheja umi deseo vai ipu'aka ñanderehe. Ha'e entero imperfecto, ajépa? Pero ndajajapóiramo upéicha, ikatu oiko ñanderehe pe oiko haguéicha Davídre. Ha'e ndaipu'akái umi deseo vaíre, ho'a, ha upéi heta akãrasy ohasa, ajépa? Heta mba'e ombosufríva chupe ohasa. Si bien Jehová ñaneperdona porque ñanderayhu ha oporoporiahuvereko, péro umi consecuencia ijetu'u hína. Ha ikatu jajehekýi hína ko'ã mba'égui ñande ñañeha'ãramo ñandepu'aka umi deseo vaíre. Avei jahecha pe video rupive mba'érepa iñimportante ñañekontrola. Un ejemplo que vimos en el video ha'e pe jepita. Pero hermano líder ohechauka avei que oĩ ambue mba'e ikatuhápe ñañekontrola. Ajépa, mi relación sexual, bebida, térã ambue mba'e ikatúva hína orrekeríva ñande, ñande ñañekontrola ha ñandepu'aka umi mba'e vai. Katuete péicha jajapóramo Jehová ñanderovasáta ha jajehekýita hína hetaiterei akãrasýgui. Ág̃a ótra semána, mba'épa jahecháta? Mba'épa oprepara ñandéve g̃uarã Jehová? Bueno, jahecháta mba'érepa ndovaléi ñapensa ñandejehénte, no? Jahecháta peteĩ ehémplo ohechauka oiko kuimba'e opensa ijehénte ha oho vai hese, oho vai chupe. Avei jahecháta mba'éichapa ikatu jaiporu porã pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Peteĩ vidéo rupive jahecháta ajépa mba'éichapa ikatu jaiporu porã, ñaguenohẽve chugui provécho. Péicha che hermanokuéra, pévape jahecháta ág̃a ótra semánape. Algunos anuncios jaguerekóva hína. Peteĩnte jaguereko. Gueromandu'a ikatu hag̃uáicha peñanota perekóramo revisita, estudio, térã pesẽséramo pepredika, hermano superintendente Ariel Morandeira ha hembireko Melissa ndive, ikatu peñanota chendive. Poanotáta ikatu hag̃uáicha jajapo umi arreglo. Ja og̃uahẽpaitéma hína, ajépa? Jajapóma hína pe arreglo ikatu hag̃uáicha jadisfruta ko semana porãite ñanemokyre'ỹva. Ñamohu'ã hag̃ua japurahéita, jaagradecéta Jehovápe purahéi rupive. Ko'ág̃a japurahéita pe canción 28. Purahéi 28. Péva héra hína Jaiko Jehová amígoramo. Ha ipyenda Salmo 15. Ha omohu'ã hag̃ua upe rire ñande hermano Javier ojapóta ñandéve pe ñembo'e, por favor. Ñembo'e Jehovápe. Jehová, roñembo'eve ndéve, roimeterei agradecido Jehová, nde ningo ore amigo, reme'ẽ oréve Jehová opaite mba'e iporãva. Upévare roagradece katu haguére roñembyaty, avei reme'ẽ haguére avei oréve pe jerovia ha entéro mba'e Jehová oúva ndehegui, katu hag̃uáicha roikuaáke ho'ysãramo jepe ikatu roñemboja ko nde rógape, katu hag̃uáicha roñebeneficia, rohecháma haguéicha mba'éichapa rojekuida va'erã, katu hag̃uáicha ani ro'a pe pekádope. Ha upéicha avei Jehová siémpre orepotĩ hag̃ua ne renondépe. Orepytyvõmína Jehová, katu hag̃uáicha entéro mba'e rohecháva ko atýpe, orepytyvõ oréve ha avei katu hag̃uáicha roipytyvõ porãve siémpre umi ore rapichakuérape avei Jehová. Eñangarekomína Jehová ore peteĩ-teĩre Jehová, oikuaáke heta vése oikotevẽ siémpre orepytyvõ pórke rohasa heta mba'e Jehová. Ha upévare roikuaáke nde oremokunu'ũta, oremokyre'ỹta ha péicha rosegíta tenonde gotyo. Jehová entéro mba'e roheja nde pópe ha siempre rojerure nde nde espíritu ha nde ñangareko toĩ rendive avei rojevývo ore rógape. Entéro mba'e romog̃uahẽ roipurúvo Jehová siempre nde Ra'y, ore rayhuetéva avei ome'ẽ'akue hekove ore rehehápe. Héra ha isakrifísio rupive rondéve taupéicha Jehová.